İyi akşamlar. Tam da böyle akşamüstü geldim ayva yaprağı toplamaya. Bir sürü şeyler topladım fakat ayva yaprağı toplayıp kurutmayı unuttum. Şimdi eşim çok hasta, öksürüğü için ayva yaprağı kaynatacağım. Biraz geldim bahçeden ayva yaprağı toplayacağım. Biraz da kurutacağım kışa. Artık kış başladı. Öksürükler, tıksırıklar da başlayacak. Onun için ayva yapraklarını kurutalım. Ayva yapraklarını toplayalım. Bahçelerde varsa ayva yaprakları toplayalım. Çok şifalı. Öksürüğe, boğazları şişkinliğini verir. İyi akşamlar. Dediğim gibi az önce gittim. Ayva yapraklarını topladım bahçeden. Eşim çok kötü öksürüyor. Grip oldu. Ayva yaprağı ile ayva yaprağı ihlamuru kaynatacağım. Öksürüğe çok iyi geliyor. Ben her sene ayva yapraklarını toplayıp kuruturdum. Kışın da çayını yapardım. Çok iyi gelir. Yani illa öksürmenize gerek yok. Öyle arada sırada bitki çayı yapıp içebiliriz. Bu sene unuttum. Dediğim gibi bir sürü yapraklar topladım. Her şeyler topladım. Tohumları yaptım. Ama ayva toplama hiç aklıma gelmedi. Ta ki insanın başına gelince o zaman akıllanıyor. Yapraklarımız güzel ama bu sene hiç ayva yok bahçede. Çok enteresan. Her sene dolu dolu ayva olurdu. Bu sene ayvamız yok. Eskiler der ki ayva olursa o sene bolluk bereket olur. Bu sene ayva yok. Yani kışta herhalde hafif geçecek. Öyle benziyor. Kışın da hafif geçecek. Yani ayva olduğu zaman kış çok sert geçermiş. Sert geçerse de tabii ki kışın kar yağarsa berekettir bu. Bereketli bir kış geçiririz. Ama yani bahçede ay yok. Bizim bahçede yok. Ama başkalarının bahçesinde var mı bilemeyeceğim. Sadece tabii ki bu bizim bahçededir herhalde. Ya da ayvamız hastalandı mı, ne yaptığını da bilemedim. Bu şekilde yapraklarımızı topladım. Bayağı güzel yapraklar topladım. Bunları şimdi bir tutam kaynatacağım. Bu kadar yeter. Kaynatacağım bunları. Çayını yapıp içeceğiz. Evet, böyle ihlamurumuzu, yaprakları yıkayıp çaydanlığıma koydum. Şimdi bir tane de elma soydum. Çünkü soymak zorundaydım. Elmaların kabukları ilaçlı oluyor. O yüzden onları soymak zorunda kaldım. Bu şekilde. Bir tane de limon, yarım limon. Yarım limonu da içine koyuyorum. Bir de kuşburnu koyuyorum ama şu anda kuşburnunu bulamadım. Böyle bir şifa kaynağı çay yapacağım. Çayımız fokur fokur kaynıyor. Evet. Kaynadı çayımız.
her pazar saat 20'de. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Bugün size ayva yapraklı İlham çay demledim. Eşim hastaydı, ona yaptım. Çok da güzel oldu. Denemenizi tavsiye ederim. Hoşça kalın, mutlu kalın, bende kalın.